Биһиги бу билигин Ночь диэн Success Studio себе репродукциятыттан клетчатое питание. Бу маны бу сиэннэрбэр иһэрдэбин. Бу доруобуйаларыгар наһаа туһалаах уонна наһаа үчүгэй амтаннаах. Хайдаҕый? Наһаа үчүгэй амтаннаах да? Чэрэ, вау. Хайдаҕый Айысхан? Вкусно, да? Өссө эһэҕэ бу ким диэн этэй оҕолор? Бу? А, день и ночь. Ана бэ. Миэхэ туһараабыта. Оҕо бар дии. Онно детсадка бардын да түргэн байтык. Маны дьон иһэхтэрин наада да? Клеточное питание ди. Атын дьоннор эмиэ үтүөх диэхтэрэ. Аа, ити дьон эмиэ үтүөх кырдьыктаҕын оҕо мунноор Все, закончилось. Чигирим.